Kong nyang aneuk miet nyoe nyang trok-trok keudeh uroe hon mudi nyan, teungoh peugah pih macam modern hi di. Nyan ijak kan jak bantu geutanyoe. Nyang peurtama, uroe trok iphon ka ipeureuloh ulée geutanyoe. Teuma kiban tapeugah nyan modern. Hai tanyoe pih meunurot droe teuh. Maksud droe, "Wah, hana that kupeusalah po nyoe, kupeusalah po jih nyang geukirém aneuk murit keu droe ulée Allah Taala." Meunoe. Meunurot gurée. Ha, meunurot gurée, meunan murit. Mak keuneuk mitra pungo. Iban bukan. Nyan ka geubri keu kutok ju ilée. Ha, parah hai mak nu. Uroe Minggu trok, uroe Minggu trok, hana lôn i dayah uroe nyan. Trok uroe Minggu, lheueh lôn jak, ya intat linto nyan, trok u dayah. Ya intat lé ureueng gampông ramé-ramé. Lheueh asa trok jih, maghrib trok lôn u dayah. Nyan, lôn treun moto, ijak jih lôn hana lôn turi, hana geupeugah lé ureueng nyang intat. Geupeugah, "Abi nyoe pun amé aneuk miet keunan saboh keu meutamah ngon droe." Gét kupeugah, hana kutanyong pih tho. Nak meugeupeugah mak num kupike-pike ilée. Ha, hana rhot lôn tanyong. Jadi ban trok, ban lôn treun moto, ijak jih manusia. Droe Nabi ya? Nyo lôn peugah. Ha, droe tho. Ha, hai lôn ka kuabeuet keunan. Oh jeuet nyan, that treuk tapeugah haba lôn peugah. Ha, that treuk lôn tapeugah haba. Oh jeuet. Udah jak joh lai. Kupiah dan ija krong han jih. Ayu wé-wé na meusaboh dayah. Ha, memang hayeue trok aneuk miet u dayah nyang hana klik nyang kungieng keu jih. Hana idong klik jih rupa jih. Ha, karena ka tiep hék udép. Mungkin lagée nyan. Jadi, maghrib ibeudôh itamong lam meuseujid. Hai sapat ngon gob seumayang. Igob iwirid ibeudôh jih treun. Lheueh seumayang maghrib, igob iduek lam meuseujid iwirid. Jih beudôh itreun bèk-bèk keudroe. Geutanyong lé sidroe jamaah, "Hai mak keunoe, ikah ka katreun lagoe hana kawirid, nan teupeue teuh?" Ikée Teungku hai kupike saraweueng meudan-meudan nyan. Ikée Teungku hai kupike saraweueng meudan-meudan nyan. Buka-buka, nyan Teungku hantom kudeungoe. Ibeudôh dewan guru karena nyan jawaban, ibeudôh ijak jaweueb laén pun teutabé puk mah. Ni teukeudi bi ibu teupat, han teupat. Ijak lapor bak lôn, kiban cara nyoe biya? Peue? Na aneuk miet saboh kutanyong peue ka hana iwirid, ipeugah keu hantom kudeungoe saraweueng meunan-meunan. Nyang teupeuleumah teuk jih. Oh, nyan aneuk miet meurumpok ngon lôn bunoe, kita nyang peunawai. Ilôn hana gak lôn turi, dudoe geupeugah lé ureueng nyoe, nyan Nabi ai mak num. Mak num teuh, i mak num nyang deuh-deuh bak Facebook ureueng nyan. Maka mak num nan, i jih, i gampông jameun, i piep rukok mak num. Sampai imat nan ni, oh, nyan nyang teukeudi ka na jih keunoe, alhamdulillah, nyoe karab sép ngon nyan. Ha, nyoe tapreh trok gudang garam sibak tu. Nyang ka na mak num tapreh gudang garam. Ha, ngat sigoe mumang teuh. Han tatueng nunggu meumasalah. Teukeudi bit aneuk peuglah masalah, han glah lé. Man pakriban, nyoe keuh lagée nyoe Teungku dalam dayah. Maka membutuhkan partisipasi, keyakinan pribadi-pribadi bak tapahami demi kesuksesan juga kita pribadi fid dunya wal akhirah. Allah brat neupeuingat. Wal yakhsyal ladzina law taraku. Hendaklah selalu terasa tidak nyaman beuhadir dalam hati ma, artinya tanyoe ma beutarasa, tanyoe yah beumeurasa bak jiwa teuh. Peue teuma meurasa han aman geutanyoe, meunyoe maté tanyoe, maté yah, maté ma, takubah darah, takubah generasi, takubah aneuk dalam donya, inong dan agam, sedangkan aneuk tanyoe lau taraku dzurriyyatan dha'ifah. Jangan pernah kamu merasa aman kalau seandainya engkau pulang menghadap Allah. Taraku, takubah donya, talôb lam kuburan. Takubah treuk aneuk keuturonan inoe lam donya. Posisi aneuk nyang tanyoe kubah, dhi'afa bahasa Al-Quran. Peue makna dhi'afa? Dia lemah, kon cacat, kon kuat geukheun lemah. Kon buta, kon capiek, kon awék, kon bisu, kon klo, kon ata nyan mandum. Kon gasien. Peue teuma cit makna dhi'afa? Dhi'af itu sifatnya adalah batiniah. Maté ma, maté yah, takeubah aneuëk, gohlom sah aneuëk tanyoe ituri Allah, sehingga meunyoe aneuëk tanyoe hana lom ituri Allah, hana jeulaih agama nyang na bak jih. Nyan nyang masalah tho, mak ngon yah dalam alam barzakh. Makanya hana aman lom. Oleh karena nyan kheueh bunoe lôn peugah kepada ayah dan bunda, neumusyawarah beugét ngon aneuëk, neupeugah beubeutôi, beuleumbut ngon itu'oh deungoe, óh lheueh nyan tabeudôh tanyoe tamusyawarah deungon gurée nyang na inoe dayah, bilék aneuëk tanyoe tapeugah keudroe teuh. Tapéh ju tiplek-tiplek, kiban nyang mungken, ranjang teumpat éh jih di rumoh cok mé keunoe dayah. Meunyoe teukeudi han sép peue-peue, lheueh ju, kama nyang jih éh nyan lheueh bintéh-bintéh pui keunoe. Ha. Teungoh teuwoe talheueh lom, tapéh lom bak rumoh droe teuh. Nyan tajeuet, tapi bék ipeutamong lam koran ipeugah droeneuh ureuëng lheueh dayah. Pakon Nabi Yahya meunan neupeugah, meumasalah. Droeneuh jih ka neujak jok keunoe. Na trok u dayah peue hana ka hana tanoh. Oh, na ijak sabe, na ka jeuet ka hana tapeuriksa. Bék tapike ban ka lheueh tajak jok u dayah, tanyoe ka paih. I teungku meunyoe na geupeubeuet. Dan nyang geupeubeuet nyan, i gobnyan pih han geuteujeuet brat-brat that. Sabab donya uroe nyoe ka lagée nyoe. Geudhôt brat-brat that, karu mai, karu yah. Geuseupôt, watée brat beutat, neubeudôh droeneuh hana neuteurimong. Neujak lapor gurée droe, neujak lapor gurée aneuëk neuh bak aparat. Lé polisi kareuna ka na laporan, gobnyan geutinjak lanjuti di ateueh laporan. Teujadi peumasalahan keudroe teuh. Tanyoe hana ikhlaih uroe nyoe tameuagama. Keusimpulan syekh ilée biôh, tanyoe di takalon uroe nyoe hana gét ikhlaih tameuagama deungon agama Allah. Bukti jih masih banyak protes dalam kehidupan geutanyoe. Man ék nyoe teuma meunyoe ka meuninggai geutanyoe ma, meuninggai tanyoe yah. Aneuëk tanyoe peugét masalah, meumasalah tanyoe dalam alam barzakh. Meunyoe hana beurmasalah ma ngon yah dalam alam barzakh, han geupeutreun aturan lé Allah lagée aturan nyang ka lheueh neupeugah dalam ayat tabaca tadi. "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Kalau seandainya gata ma gata yah maté tawoe bak Allah, gata takeubah donya, tinggai aneuëk gata dalam dunia, aneuëk gata hana ituri agama lom. Karena dia itu tidak pernah diberikan pemahaman yang sempurna, khafu alaihim. Hai mak, hai yah, khafu, beuyo gata keu aneuëk gata. Kon keu azeub kubu teungku yue peuyö droe. Sabab nyang kirém azeub dalam kuburan geutanyoe, aneuëk teuh. Ata droe teuh ata kana, meutamah brat ata droe teuh. Nuraka hu meunurot ureuëng tamong. Apui mé keudroe meuteuneng nyoe. Nuraka luwah that geupeugah lé Allah. Insya Allah Taala lôn dah. Ha, bèk na pike-pike kalu kaula. Ha, gohlom. Ha, jai that mantong lé ureueng. Na tutong nuraka nyan, meunurot apui taba. Syeuruga ka lheueh neupeugah lé Allah. Nikmat dalam syeuruga juga ka na untuk cok ata nyan inoe ba. Artinya persiapan bagi tanyoe inoe lam dunia nyang ka neuyue lé Allah Taala, singoh uroe kiamat geutuka lé Allah amal kebaikan geutanyoe geutuka dengan nikmat syeuruga. Dosa nyang tanyoe peubuet inoe lam dunia geutuka ngon apui nuraka. Inoe mé putra nyan kupon. Ha, soe-soe nyang na kupon, meunurot kupon, meunurot paket, nyang keudum na apui. Nyoe na man, nyang kon trok keudeh taeun tu. Nyang bèk neujak pike nyan kon, meunyoe nyoe. Taneuk riwang keunoe donya hana mungken lé. Pike lé keu aneuk tanyoe, ci neukalon ateueh aneuk droeneuh, neukalon ateueh darah droeneuh, meunyoe maté droeneuh aneuk nyoe peue peulaku.